Papagaj i mobilniok. Teraz mamy już te moderne mobilnioki, bez których ci już wnet żaden nie poradzi się obyć. Ale mogę być z nimi też i srogachną tropa. Genau jak za ecikiem od guminiorki. Przyjął ci, był ecik 3 lata temu nazwał ze sanatorium, a sam rechnął za telefon 800 złocioków. Żaden mu się w VHP nie przyznał, co by kajsik telefonirował. No i kupnął tak ecik na obko i uznał, co pewnikiem to ten papagaj. Ecik bierze tego papagaja za pierze i rycy. Żeś ty giździe Diosecki telefonirował. No, tak po prawdzie, panoczku, to na te party line to Kasi figury padł ptok, bo to był samiec. Jeszcze róz będziesz tam dzwonił, to cię łochentolu pieruński łoszkubia ze pierzo i powiesza na gipsdece. Padł ci głos gzukany. Na bezro genau tak samo, telajno, co to już teroski przyszło 1000 złocioków. Jak powiedział z koźli, tak i zrobił. Przybił tego papagaja za skrzydła do ściany i odstawił. Ten papagaj tak się no żadnie gawcu naokoło, a że ujrzał pombuczka przybitego na krzyżu. No i przychodzi nic z niego, no się dziwował, filował tak ci na ten krzyż, po jakiejś chwilce pytał się jego przybitego na krzyżu. Słuchaj no ty, a długo ty tam tak sam tylko wisisz na tym krzyżu? Ano, będzie wnet 2000 lat, kiedy mnie te łoszkliwce Żydy powiesili. Co? 2000 lat? Toż kajżeś ty dopiero nadzwonił.